Үтүө күнүнэн! Бүгүн төрөөбүт төрүт тылбыт сурук-бичик күнүнэн көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин итиитик, истиҥник эҕэрдэлиибит. Ону тэҥэ бүгүн биир бэлиэ күн. Биһиги улуу хомусчуппут саха хомуһун аҕата Лука Николаевич Турнин 105 сааһа. Кини Таатта кыйытыгар 1917 сыллаахха олунньу 13 күнүгэр төрөөбүтэ. Лука Николаевич Турнин Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, ырыаһыт, үҥкүүһүт, хомусчут, режиссер, драма артыыһа, киэҥ талааннаах, айылҕаттан айдарыылаах киһибит буолар. Тоҕо кини саха хомуһун аҕата диэн ааттаммытай? Кырдьык даҕаны кини ааспыт үйэ үйэттэн бу билиҥҥи үйэ хомусчуттарыгар суон далаһаны уурбут киһи буолар. Отутус уонна төрдүн сылларга хомус бобуулаах этэ, түбүркүлүөс сөтөл ырыта үөдүйбүтүнэн сибээстээн уонна оччолорго саха култуурата, уопсайынан норуот культурата, искусствота улаханнык сэҥээриллибэт кэм этэ. Саҥа олоҕу тутабыт, эргэни хаалларабыт диэн лозуннаах үйэ этэ. Ол иһин бу биһиги хомуспут дьылҕата хайдах буолара биллибэт этэ, бу Лука Николаевич Турнин суоҕа эбитэ буоллар. Кини хаһан даҕаны хомуһун ыһыктыбатаҕа. Постоянно хомуһугар оонньуур этэ уонна дьону-сэргэни хомустардарга үөрэтэр. Биһиги кэпсээммит бастакы түһүмэҕэ Лука Николаевич Турнин биһиги оройуоммутугар Томпо оройуонугар үлэлии сылдьыбытын туһунан буолуо. Иккиһэ утумнааһын диэн теманы арыйыахпыт. Ол курдук Лука Николаевич Турнин кыра курстары бүтэрэн баран адьас эдэригэр кини ол курстары бүтэрэн баран эдэр сааһа эдэр сааһыгар бу биһиги Томпобутугар кэлэн үлэлээбит Үөһэ Томпоҕо. Онно 1944 сыллаахтан 44 сыллаахха диэри Онтон 1945 сыллаахтан 47 сыллаахха диэри үлэлээбит. Ол кэмнэр тустарынан билии-көрүү олох аҕыйах. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго билиҥҥи курдук хаартыскаҕа түһэрии, хаһыакка сурунаалга уруйуу диэн суоҕун тэҥэ этэ уонна буоллаҕына Сэрии саҕана ол наһаа өрө тутуллубатаҕа буолуо гынан баран, сэрии саҕана бу улахан культура төһүү күүс буолуох буолуохтаах дьон өйүгэр-санаатыгар, дьон настроениетыгар. Ол туоһутунан буолар бу Лука Николаевич ити сэрии саҕана үлэлээбит сылларыгар кини мэтээллээх мэтээл ылбыт эбит. За доблестный труд в Великой Отечественной войне 41-45 года диэн улахан наҕараадалаах. Уонна буоллаҕына кини үлэлээн бүтэригэр быһылаах почетнай грамотанан наҕараадаламмыт эбит. Биһиги кини үбүлүөйүн саҕана материал көрдүү сатаан бараммыт улахан элбэҕи булбатахпыт. Ол гынан баран ити кини наҕараадаларынан көрдөххө, кырдьык даҕаны кини улахан өҥөлөөх буолан ити наҕараадалары ылбыт буолуохтаах диэн сылыктыыбыт. Арай бу Тополинай туһунан Николай Степанович Николаев кинигэтигэр Охлопков Семен Васильевич диэн оскуола директорын ахтыыта баар. Ону бу хайдах баарын курдук ааҕан иһитинэриэхпин баҕарабын. Наш завуч К. Матвеев был неплохим художником, столяром, плотником, кузнецом, музыкантом и фотографом. Вел большую работу по эстетическому воспитанию детей. Ему помогал массовик сельского дома культуры Лука Николаевич Турнин, прирожденный артист, певец и хомусист. С ним в одну протяжку впрягался баянист и мастер игры на всех струнных инструментах Сафрон Давыдович Келебеев. Под руководством этих замечательных людей проводились интересные вечера, праздники, в которых активное участие принимал коллектив нашей школы. Дьэ ити курдук бу киһи айылҕаттан улахан талааннаах айдарыылаах диэн бу кинигэҕэ киирэн турар эбит. Уопсайа Лука Николаевич Турнин хоту оройуоннарга Үөһээ Дьааҥыга, Саккырыырга уонна Усуйаанаҕа 17 сыл үлэлээбит. Ол онтон уонун бу биһиги оройуоммутугар үлэлээбит. Ити кэнниттэн кини биэс сыллар саҕаларына Кириэс Халдьаайыга эмиэ үс сыл үлэлиир. Кини бу талааннаах киһи уһуйааччы, чинчийээччи быһыытынан бу кини хоту үлэлээбит сылларыгар туох даҕаны элбэх эбээннии ырыалары үөрэппит, эбээннии үҥкүү туруорбут, араас испэктээкиллэргэ кыттар эбит. Ол түмүгүн түмүгэ буолар бу кини 48 сыллаахха тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин фестивалыгар Москваҕа хомустаабы хомустаан иһитиннэрбит Москва сыанатыттан уонна Һээдьэҥ күн үҥкүүлээбит. Ол туһунан «Правда» хаһыакка бу курдук уруйбуттар эбит. Падают крупные хлопья снега, на санях, заряженных собаками, выезжают охотники. Они радуются удачной добыче вокруг зажженного костра. Во втором отделении оратория открывается приглашением на праздник «Танцуют овены северные рыбаки». Бу кини хотугу хотугу дьон искусствотын, культуратын аан бастаан Союз сыанатыгар 1948 сыллаахха сэрии эрэ кэнниттэн таһаарбыт улахан өҥөлөөх. Ол кэнниттэн кини хаста даҕаны сылдьыбыта Москваҕа делегациялары кытта араас тэрээһиннэргэ уонна куруутун бу эбээн эбэҥки юкагир ырыаларын, тойуктарын, үҥкүүлэрин онно көрдөрөр этэ. Уонна хас да ырыаны кини ити Москваҕа сылдьан мелодия фирмаҕа уһултаран турардаах. Эмиэ эбээннии ырыалара. Хотугу дойду норуоттарын культурата сайдарыгар улахан сыаналаммат өҥөлөөх киһи буолар. Эппитим курдук, Кириэс Халдьаайыга кини 1953 сыллаахтан 57 сыллаахха, 56 сыллаахха диэри үлэлиир. Ол кэмҥэ кини эмиэ элбэх кэнсиэрдэри, фестиваллары, фестивалларга сылдьыбыт элбэх дьону кини норуот ырыатыгар уонна хомуска үөрэппит, бостунуопкалары туруораллар эбит. Ол курдук 1955 сыллаахха Кыһыл Знамя хаһыаттан булан аахтахха. Бу манна кэлэн фестивальга кыттыбыттарын туһунан культура отделын сэбиэдиссэйин ыстатыйата баар. Ол онно Лука Николаевич Турнин бу Хаандыгаҕа хомустаан иһитиннэрдэ, дьону сэҥээртэ диэн бэлиэтэммит. Ол аата Хаандыгаҕа аан бастаан хомус 1955 сыллаахха тыаһаабыт, ыллаабыт, оонньоммут эбит. Биһиги биллиилээх ырыаһыппыт, тойуксуппут, хомусчуппут, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ Сахасталина Гаврильевна Колесова кини үөрэнээччитэ буолар. Ахтыытыгар суруйар кини хайдах Лука Турниҥҥа хомуска үөрэммитин бастаан кимиэхэ да хомус суох эбит, Лука Турниҥҥа бэйэтигэр эрэ баар эбит. Онтон кини дьэ хантан эрэ хомус булан бу олохтоох ыччаттары үөрэппит уонна урут наар агитбригада диэн баар буолар этэ. Ону ити участоктарынан сылдьан, Мэҥэ Алданынан сылдьан, Саһылынан сылдьан, бу ыҥааҕы кытта тиийэ кэлэннэр кэнсиэр, спектакль көрдөрөн, үөрдэн-көтүтэн бараллар эбит. Биһиги буоллаҕына Сахасталина Гаврильевна ырыатыгар-тойугар улааппыт, уһуллубут дьоммут. Ону кэлин өйдөөтөх өйдүүбүт. Кэлин өйдөөтөхпүтүнэ бу Лука Турнин үөрэппит ырыаларын, тойуктарын кини илдьэ сылдьан биһиэхэҕэ тириэрдибит эбит. Билигин кылгастык биһиги бу хомуспут бөлөҕүн, фольклорнай бөлөҕүн туһунан сырдатыам. Биһиги 2012 сыллаахха бу Бэйбэрэ диэн ааттанан тэриллибиппит. Хомус бөлөҕө онтон онтон арахсан ыччаттар Дэгэрэҥ диэн ансаамбыл буолбуттара. Биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут бу Лука Николаевич Турнин наследиетын утумнааһын уонна кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдии буолар. Ол иһин биһиги репертуарбытыгар кини айымньыларын айымньыларыттан кини ньымаларыттан ньымаларын туттабыт уонна пропагандалыыбыт. Ол да сыалтан биһиги хомуспут ансаамбылбыт аата Бэйбэлэ диэн. Бэйбэлэ диэн Лука Турнин ньымата тэтим тардыы. Ол аата түргэн-түргэнник төттөрү-таары, хардары-таары тардыы түргэн тэтимнээхтик тардыы бэйбэлэ диэн ааттанар. Ол иһин биһиги бу дьон сэҥээрдинэр диэн дьон интириэһиргээн бу туох ааттаах буоллаах, тоҕо маннык ааттаммыттара диэн толкуйдаатынар, болҕомтолорун уурдунар диэн ааппытын бэйбэлэ диэн ааттаабыппыт. Лука Николаевич Турнин 100 сааһын туолуутугар Таатта улууһа далааһыннаах улахан үлэни ыыппыта. Бу улуу киһибит умнуллан эрэр кэмнэрдээх эмиэ этэ. Биирдэ эмэтэ аата иһиллэр этэ, оттон кини бу хомуска тардыыта, ырыата, тойуга улам-улам иһиллибэт буолан барбыта. Бу 100 сыллаах үбүлүөйүнэн сибээстээн эбитэ курдук хайҕаллаах дьыала ыытыллыбыта, улахан үлэ барбыта. Ол түмүгүнэн бу икки кинигэ тахсыбыта. Кини биир дойдулааҕа Екатерина Петровна Чохордуна, учуонай киһи, туох даҕаны сыратын ууран, сүрэҕин сылааһын ууран туран бу бастакы кинигэтэ Улуу хомусчут, ырыаһыт, үҥкүүһүт Лука Турнин диэн уонна. Бу иккис кинигэтэ. Лука Турнин, Турнин Лука Николаевич Великий хомусист, подвижник национальной культуры диэн нууччалыы тылынан тахсыбыта. Уонна кини икки дискэтэ тахсыбыта. Дьэ, онно дьэ сыралаах көрдөһөн этэ. Дьоҥҥо суруллан хаалбыт суруйуулартан былыргы били магнитофоҥҥа уһуллубут суруйуулар көстүбүттэрэ дьолго уонна араадьыйа пуондатыттан уонна кини пластинкалаах эбит биир. Ол онтон таҥыллан икки диискэ тахсыбыта. Дьэ ол улахан оруолу оонньообуттара бу кини кинини умнуллубат үйэлээбиттэрэ бу 100 сыллаах үбүлүөйүн аатыгар. Онно биһиги эмиэ кыттыспыппыт диэн киэн тутта саныыбыт. Мин кини үбүлүөйүгэр бэлэм буолар бириэмэтигэр икки хас сыл иннинэ Турнин оскуолата диэн аһыллыбыта Тааттаҕа онно сылдьыһар этим. Уонна кини айымньытын үөрэтэн, чинчийэн бу Лука Турнин уонна Тэтим тардыы диэн брошюра таһаарбытым. Ити иннинэн мастер-класстары ыыппытым. Тааттаҕа даҕаны, Дьокуускай, Дьокуускай куоракка даҕаны. Уонна кини 100 сыллаах үбүлүөйэ Кыйы ыһыаҕар бэлиэтэммитэ. Онно дьэ ансаамбылбын бэлэмнээммин, бары көрүҥнэригэр барытыгар кыттан, бары бастыҥ бириистэрин ылан кэлбиппит. Ол курдук Андрей Колодезников кини аймахтара туруорбут бириистэрин убаһаны ылбыта, биир бастыҥ бирииһи. Бэйбэр ансаамбыл бастакы миэстэни ылбыта, Дэгэрэн ансаамбыл иккис миэстэни ылбыта. Аны солиспыт Толстяков Дьулустаан солистар икки ардыларынааҕы күрэххэ бастакы миэстэни ылбыта. Онон оннук билигин даҕаны биһиги Лука Турнин нэһилиэстибэтин утумнуур, пропагандалыыр сыаллаах-соруктаах үлэлии сылдьабыт. Билигин эдэр утумнааччы Хаандыга Штыров аатынан гимназия тохсус кылааһын үөрэнээччитэ, республикатааҕы Дьүрүһүй хомуһум диэн былырыын буолбут күрэс Гран-при хаһаайката Аня Мондоева бу кэпсэтиибитин түмүктүү хомуска тардан.